Adalardan yaza ettik de veda, sızlıyor bağrımız üstündeki dağ. Seni hatırlıyoruz Viran Bağ. Burası Viran Bağ. Bugünkü ismini ona bahşeden Yahya Kemal. Adalılar burayı Rumca eski bağ anlamına gelen Paleo Ambeli olarak bilir. Bir zamanlar ise Büyük Bağ ya da Megalos Ambelonas diye bilinirmiş burası. Yahya Kemal 1916'da yazmış şiirini. Osmanlı Devleti'nin alacakaranlığında. Vatanı Üsküp 3 yıl önce Sırbistan'ın eline geçmişti. Mustafa Nuri de yurdunu kaybetmiş. 1896'da annesi ve kardeşleriyle Kandiye'den kaçmış ve İstanbul'a sığınmıştı. Yahya Kemal'den 20 yıl sonra yine Viran Bağ'da o da başka bir şiir yazdı. Gülşen de gül odem ki tebessüm nisar olur. Bülbül dudaklarından öper şermsar olur. Nazü niyaz an gelir ahengdar olur. Sihr-aferin eninlere gül ramüyar olur. Bu gördüğünüz alanlar bağymış. Bu bağlar o kadar büyükmüş ki buraya adada büyük bağ denirmiş. Adalarda manastırlar olduğundan hepsinde bağcılık yapıldığını düşünüyoruz. Ama tabii adı üstünde büyük adanın toprağı bol olduğu için en büyük bağların büyük adada ve bu bağların da en önemlisinin Viran Bağ'da olmuş olduğunu düşünüyoruz. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur derler. Görüyoruz ki doğrudur. Ancak Büyük Bağ'ın Viran Bağ'a dönüşümünün hikayesi aslında tüm Doğu Akdeniz'in yakın geçmişini ilgilendiriyor. Ada halkı çoğunlukla Rum'du ve mübadeleye tabi tutulmamışlardı. Onlar 6-7 Eylül ve Kıbrıs olayları nedeniyle ister istemez zorunlu olarak göç etti. ...19. yüzyıl sonundaki filoksera hastalığı adalardaki bağcılığı ne kadar etkiledi bilmiyoruz. Ancak görünen o ki bağlar ada toprağına tutundu. Manastır ve kiliselerdeki ayinler ve gazinolardaki sofralar için adalarda şarap üretile geldi. Yine bir sofrada şen şakraktık. İnsanlar çok eskilerden beri adanın bu ücra köşesine gelip yiyip içip eğlenirlerdi. Artık ancak yıkık duvarları kalmış Viran Bağ Gazinosu, istibdat döneminde Büyük Bağ Gazinosu olarak bilinirdi. Mustafa Nuri onu restore etmişti. Ama son 40 yılda bu hale geldi. Gün denizlerde sönerken baktık ve çobanlar gibi dallar yaktık. Biz şen, onlarsa muammalıydı. Birinin sözleri imalıydı, birinin gözleri hummalıydı. Vaktaki ufka sırma yağar ebri alden, pür ihtişam tan yeri bir nurzar olur. Bin bir peri uçar gibi engin hayalden, renk renk şulelerle güneş aşikar olur. Bu set üstü ne aşklara, ne acılara, ne buluşmalara, ne ayrılıklara mekan oldu. Acı duymuş diye aşkın tadını, hepimiz sevdik o solgun kadını ve o gün rahibe koyduk adını. Mustafa Nuri Viran Bağ'a aşık olmuştu ve ne yapıp ne edip onu elde etmişti. Biliyoruz ki bağları ihya etmiş, gazino binasını restore ettirmiş, sonra da kendisine mükafat gibi modern bir villa inşa ettirmişti. Gülsen şerabı şebnem içer, gülizar olur. Bülbül nesimi subha, terennüm nisar olur. Gök yerli bir hayata en iyisi mesar olur. Günyaveri neşatı yeminü yesar olur. 40 yılda bu hale geldi. Uyuduk kırda, gezindik dağda. O yazın, ah o engin çağda. Geçti en son gün Viran Bağ'da. Yahya Kemal, Mustafa Nuri ve o vatanını kaybedip buraları yurt bilmiş milyonlar ve buralardan göçüp gidenler. Viran Bağ hepsinin acısına derman, aşkına ilham. Yeniden yeşermeyi bekleyen bir vaha, biz bir arada oldukça. Bir aşk var ki dilde kemal, inikasıdır. Bitmez bu dilde gün edebiyet karar olur. Her duygu, her emel pınarından taşar gelir. Umman-ı cavidana akar, cuyubar olur. Ayrılık
geçti ölümden beter.